Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napasiapa ku Lisa Ridwan Channel 5. Mamare nalamanekki pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakamanekki sessureng siruntu pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napasiapa ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' tu allupai untuk sining sessureng iya pura maddonator ya tentunya pura mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng sining pabbereta, pura mania bagian mamare malleppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nakamanekki sessureng mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Namuni cedde sessureng, yang penting mabbarakka mui dan tentunna nakamanekki napakkamase nasaba pole pabbereta na malleppi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk sining sessureng lo mancaji donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi sining pabbereta sessureng mamare malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa nakamanekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli. Dan tentunya untuk para teman-teman yang sudah subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, mamare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sessureng ke de' pura subscribe Lisa Ridwan Channel, mamare pada ta subscribe sessureng nasaba mamare i Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining sessurekku iya engka maneng marengkalinga tentunya ri kesempatan essoe sessureng kasi lo alaki sessurengnge, iyanaritu baca-baca pappasoro bosi, tentunna tu engka tau napappani bosikku iyae de' ku biasa maraja lanre bosie, biasa makkeguna sessureng, mamare napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawedding massoro sessureng. Tata carana sessureng, pessu'ni pale limatta atau kuro nakenna bosi, pessu pale limatta kuro. Tujunna nateppa bosi atau kuiri bosi atau wiring sengnge atau ipatetti tama ku limatta sessureng. Ko purani makkuro sessureng, nappa tarik nappasetta, akke tellu pura tatarik sessureng, nappa tabaca iyae makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Anak manyamenna Nabi Elere mancaji bosi, soro lempu'ko mupaja saba engke ambo'mu maddibola, sappai indo'mu musoro lao ri pallawangengnge, issengngi muissengngi, ajeppui muajeppui tokki, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi pakkoling baca-baca sessureng makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Anak manyamenna Nabi Elere mancaji bosi, soro lempu'ko mupaja saba engke ambo'mu maddibola, sappa indo'mu musoro lao ri pallawangengnge, issengngi muissengngi, ajeppui majeppu tokki, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi, iyanaro kapang sessureng diwalaki mamare mabbarakka, namuni cedde sessureng ko mattukkenna ko purana ko sessureng, nappa talani waena eronna ero, nappa tammu elo takatellu pura sessureng mamare napasoro mui. Dan tentunya saya minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata, nakku engka ada tappa sessureng dan pedampaki nasaba tabiasami, tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya selaku admin undur diri dengan ucapan daripada saya melo dampa ucap gemelo ucap ajeta dengan ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.